Ekkán fotó dahám añára, ziyán niki, zibá niki manúic uggúa dekór, ibá ekkán video tuille hédinna mane ki TikTok ók, erar mazé duñrer. Hálake hono mui hono TikTok miktok hono nosóm báiyain. Mui Nur Kamal zibá niki 360 channel asé, ibáre ki subscribe gorí raikkám, ibáttu fúinnon diriya. E ziyán niki sóbi dekóra. Ibá e mane ki añárar zibá niki añárare foida óiye fura duniyai zibá niki sára jahanor malek, zibá niki Bari Taala, ar Allah Taala ibáror mane ki gustahi goijjé, zibá niki yián fotó ekkán dahá zar, e manúic ibá. Mottú dhor lager etolla bóli clip yián mor muntu asé, mottú asé clip yián, etolla bóli kintu mui tuáñrare fúnaito no saim, gustahi mane ibáre, auzubillah, astagfirullah, astagfirullah, mane ki ibáre gali guluc ittadi ziín niki añára ore gorónan zodi añára gorídde dekíle hókkon hókkon Islamottú ki ói zaiyum bái, hárec ói zaiyum bái, endilla kessú. Te mui yián tuli no dóittu, mui hotá yián tuli dórar modde kessú ki asé, woja asé. Guzori hanani aiccé de yiánolla bóli mui onoráre yián tuli dórar motto. Mui one kessú hoitó no saim, mui 2-3 minit ekkán hotá hoitó saim, 2-3 minit hotá hoitó saim, keén goille onorá cúndor gorí ki goríba. Fúniba, keén goille e manúic ibár ore ki gorónnan aiyé córiyotor modde, bout maincór dormiyanor mazé, bout maincór dilor bútore yián guzorer, huzur, e manúic ibár ore ki gorónnan wajib óiye, ki gorónnan ibár ore ki óiye, wajib óiye, ar ibáre ki gorá foribó añárattú. Te yián hoitó saile mottor keén goille ibáre guccár sáte, búlor sáte hoitó dekíle, hálake social mediar mazé guccá honó búl nái. Social mediar mazé guccá uiththé bóli ibá social mediar mazé no aitó. Offline or mazé dibaitó, offline or mazé mone mone gorí ar nauzubillah toba gorí felaitó, Allah Taalattú, Allah mottú búl ói ki óitou, Allah Taalaye maf gorí dito, ibá de bodda Gofur Rohim ibá, ibá maf gorí dito. Tohón social mediar mazé aiyóre onorá fúnit faron, bodda viral ói giyé, ibá ki ki hoiyé de ín, hálake ziín niki Amerikar mazé uggúa maiyafua asé bóle. Ó Allah, ín ki maiyafuain no óiye, añára keéngorí cánti óiyum, añára keéngorí decór mazé zai faijjum, Allah Taalaye etolla na, Allah Taalaye agolóti becók, Allah Taalaye agolóti zane. Mane ki añárar bútore, añárar koumor bútore ki ki manúic ókkol asé de, ki ki koum ókkol asé de, ín Allah Taalaye agolóti zane de, yiánolla bóli añárare endilla duk der de. Endilla duk der de Allah Taalaye. Bas, mui hono onoráre kessú hoitó no saim, keén goille e kessú za kessú asé, iín mane búl óile to endilla toba istigfar gorí ar abar, kintu Islamottú ki ói zaibói? Manúic ibá hárec ói zaibói. Islamottú hárec ói zaibói, abar notun ki ana foribó? Iman ana foribó. Toi notun iman aní bade tarfore ki gorá foribó? Zodi cádi cúda de dekíle, tukuror mazé noya motto, boure noya biya gorá foribó, noya neka gorá foribó, tarfore toba istigfar gorá foribó, tarfore ziín niki online ma tuille ín tin haçi felaiyóre ar video tidiyo no bana foribó, zate niki mane ki ikka dikka sodor bodor ín no bana foribó. Video banaile banaile video hán hono mi homot de nize baze. Toi yián óile mane ki Islamottú ibá ki ói giyé bái, hárec ói giyé. Ehón mui arekkán fúinnom hotá, ibá hoódde mane ki ibáttu bóle aái giyé de. Yián báte óile de ekbar uán uán murted hoódde. Murtedor maána keén goille bái, hókon musolman ói ar hókon kafer ói zongói, hókon kafer ói bade abar musolman ó. Endilla maincór uore kotol wajib ó bái. Te manúic ibá zaré zeçé lou foóre mane ki fulic kastodi ma diba deri kiyólla ziyán niki bisar asé, yián óile añárar koumor bútore hono no. Yián Allah Taalaye goríbo, yián Allah Taalar ham, Allah Taalaye deri deri goríbo. Ar añára faidá de gele ibáre, añárar koume de mari félaibo de hoi farim, kintu ibáre mane ki fulic kastodi zin niki fulic station asé, ítarare ki gorí diba, fulicore gosái diba. Zate niki ibá mane ki kessú buzít fare fán, mane ki Islamor gustahi goille, Allah Taalar gustahi goille hondilla no, hondilla no, yián kessú buzí fare fán. Ar Allar bisar Allaye goríbo bái. Ar onorare de TikTok or babote ki hoóm, TikTok ki boille beri zai, zine zore niki tuáñra kessú cíki no fariba. Ekkán 2 second na, 50 second na, 40 second na, de video saire wani cíki faro de dekíle, yián mui mani no loi. Ar to YouTube, Facebook asé de no, YouTube, Facebook ot de dun no, YouTube or maze bála bála video ókkol só zin, añárar kengori dec develop óibo, ehón mana hoijjar video bana de. Cúdu honó ekkán education level loi video no bana, sai diriya honó ekkán fonna level loi ki no bana, video ókkol no bana. Mui honó cekayet gorí modde no, bout fuainte banar, kintu en en hodún tin bara gorí dui bara, en en hodún fuain asé de, zin niki TikTok hoile mane ki fol bát no hái faribo direct. Héndilla level or hodún ki asé añárar fuain asé. Ere beci dok maiyafuain, maiyafuain zin niki bidecor maze, endilla Malaysia, endilla ki America, ittadi zin maze niki giye maiyafuain hodún birijja ói giyé de. E híne mane ki beci dok maiyafuain de, ere TikTok or maze aiyóre ki dahá, rongbazi ókkol dahá, ki añára e gorit fari, añára morotfuain, añára feminist, Morotfuainde ziyán gorí fare, añára yó gorí faijjum, añára feminismor dawa gorí, halaki mui ítar babote video banaiyum de sai fariba, e video iín. Zin niki YouTube or mazé zaiyóre more di check goille mottor Muhammad Sheikh Adnan beggún faiba onora. Check gorí gorí sai fariba. Islamic video hone saibo, Islamic video no sai, kiyólla añárar hóraf lage. Mor hotá óilde eddur báiyain, keén goille manúic ibá didi, iín óilde guccár halotor mazé no óibo, iín óilde mani ki, kiyór halotor no, héndilla bul tulor harone no. Iín direct zani fúniyaré diyé dé, ziín niki hotágan fúniyaré onora buzít faron, zani fúni íbar nizor iccákrito babe, ziín niki mani ki iccá babe híba modon direct zani fúniyaré mani ki híba ki goijjé dé, haz goijjé dé yián. Tétolla ibáre mani ki, ibá de Islamottú hárec ói giyói. Ar endilla maincóre mani ki kotol goronor de wajib asé. Há, yián hono mui hoi no farim eddur. Tarfore mui eddur hotá hoit farim, keén goille ibá didi toba estagfar goríyaré hono mikká didi táki didi gile. Ar ibáttu mani ki musolman abar notun gorí ó foribo. Ar zibá niki cádi cúda ódde gile noya bibi hangara óru, ibá de hono saite cádi cúda no lage. Kiyólla ibá mane gail de de zane de ar kiccú no zane. Toi ibáre saite saite ibár hotábattá fúnte fúnte ibáre kiyó no lage, kettor ziín niki mane ogaira ókkol asé, hono abar sai híkkaro homodde no, mui beggúnor no homodde, ba híkkaro homodde no, mani hotábattá híkka lage de, mani kettor ziín niki busi don hárir otoba ziín niki aikka maikka fodun hotá hoiya híkka, híkkar mikka lage. Toi mani ki ekán mui hoito somodde ibár hotábattá lage de, hono abar híkkar homodde no báiyain. Ibáre añí ibá bidecót ze ze dur za ze durot añára maincóre wajib de, keén goille zodi Adomor sontan ódde gile, Adomor aulad ódde gile, Allah taalar bonda ódde gile, añárar piyare nobi huzur pak sallallahu alaihi wasallamor ummot ódde gile, beggúnor wajib ibáre dóriyaré soktottú sokto sáza zonna, soktottú sokto, acúddu, acúddu, acúddu ar orna mani ki soktottú sokto mani ki ibáre sáza zonnan ki asé? Wajib asé añárar musolmanor. Héndilla sáza diya foribo, zate niki mani ki añárar ekkán society, añárar somaj, añárar country or héndilla ekkán impact aigiyói. Hono decor maincé aijja kafer ókkol de beggúne hoi fare de añárar Islam boro de, etolla aijja beggúne añárar Islam kiyólla en grow or, zeto kiyólla en barer, kiyólla ibá sotto de, etolla ibá sóiyi de, etolla. Duniyar mazé aró bout ki asé, dórom ókkol asé, híine barit faitto, kintu no barer ká? Kiyólla ibár mazé hedayet asé, Allah taala zare saá tare behedayet dibo. Na, behedayet, tui behedayet ólla gailali kiyólla gora foror? Tui behedayet, tui to hedayet nai, Allah taala hedayetor malik, Allah taala hedayet dito. Tui kintu eçé online or mazé ela giya goribi. Ó Allah, Allah, Allah taala bóle endilla maincóre aró ki de, moholot de, aró somoi de, aró hotokkún guna goribar saá, aró hodún goribar saá, tui engari ki de, somoi de bái. Mui to endilla lage, há, manúic ibáre kissú hók asé, keén goille noya musolman no foribo, abar cádi cúda ódde gile ki abar notun gorí biya gora foribo nizor boure, ar sidike dilor sáte sóiyi pakka forifunno mukammal dilor sáte ki gora foribo, toba ar estagfar goriyaré nizor imanore basai raká foribo. Ar ibár ek karon, inor zoriya onora de record ibár clip iyan fúnile mottor, inor zoriya híbare héndilla goijjé no lage, hí hotókkunot goitté hoiyé de, hotókkunot zetókkunot mane tottú de guccár halotot atikka bul ói giyói, héçe yó offline ot bóle hári to de. Yián or fotowa ki offline ot? Tuñí direct fura duniyai fúna mangori, tuñí hono ekta guccá no. Direct tuñí mane ki jahel murukko ói bade tuñí hoiyó de, etolla bóle endilla maincóre direct Islamottú de hárec ói giyói. Añára to hono maribar, añára hono ki nai, bari giyan no. Etolla ze dur lope dur ma fulicore ki gori diba, gosai diba. Ar yián zodi onora video gan zodi YouTube ot sóddo de gile báiyain, zetukkún niki WhatsApp group asé, Facebook group asé, hínoré beggún share goró na, onorare wajib. Kiyólla añárar dóromore basa foribo. Endilla manúic ekzonor zoriya añárar fura dec borbad zait fare, ar añárattu mane ki zano foribo hono mikká. Yián ólla. Te tolla buzi faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video beci beci WhatsApp group or maze share gori din bái.